Ҫитес ҫул тӗп хулари Волжский 3 микрорайонта ҫӗнӗ шкул хута кайӗ. Халӗ унта ӗҫлекенсем кирпӗч хурса пӗтереҫҫӗ. Строительство мӗнле пынине влаҫсем, тӗрлӗ шайри депутатсем асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Волжский 3 микрорайон Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Ку тӑрӑхра шкул ҫук. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ вӗренӳ учрежденине туса пӗтерессине кунта чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова строительство мӗнле пынипе кӑмӑллӑ юлчӗ. 2025-мӗш ҫулччен иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш сменӑра вӗренекенсем Раҫҫейӗпех пулмалла мар, палӑртрӗ депутат. Шкула федераци программипе тӑваҫҫӗ. Кӑҫал ҫӗршыв хыснинчен 510 миллион, республика бюджетӗнчен 16 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Строительсем кашни кунах ӗҫлеҫ. Хальхи вӑхӑтра монолит ӗҫсене пӗтерсе пыратпӑр. Кладка ӗҫне этот сентябрь уйӑхсенелле пӗтеретпӗр. Благоустройство тума малалла пуҫлатпӑр. Шалти отделка ӗҫсене, вентиляци, сантехника ӗҫсене тума пуҫлатпӑр. Ҫӗнӗ шкулта ачасене ӑс пухма, тӗрлӗ енлӗ аталанма майсем ҫителӗклӗ пулӗҫ. Ҫутӑ та пысӑк классем, бассейн, хывӑнса тӑхӑнмалли тата ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем, столовӑй, икӗ спорт комплексӗ, акт тата хореографи залӗсем. Шкулпа ҫумӑн футболла вылямалли лаптӑк пулать. Хальлӗхе кунта пушӑ. Ҫавӑн пекех ачасем валли чупмалли ҫулсем пулӗҫ. Атӑл хӗрринче вара хоккейла вылямалли лаптӑк пулать. Унпа шкул ачисем кӑна мар, аслисем те усӑ курма пултарӗҫ. Шкула палӑртнӑ вӑхӑтран маларах туса пӗтерме шантараҫҫӗ строительсем. 2019 ҫулхи вӗренӳ ҫулӗнче Волжский 3 микрорайонта пурӑнакан пин ытла ача ҫӗнӗ партӑсем хушшине ларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов.